級チャンピオンという実力を遺憾なく発揮しました。今強いですねというふうにおっしゃいましたが、シェリー・シュアイさんいかがでした？パンチがですね、ウエイトが乗ってるんですよね。よくね、このクラスですとね、小手先のパンチなんてよく言うんですけど、彼のパンチはね、ウエイトが乗って腰。Magandang araw mga boss at welcome back sa ating Muntin Channel. Laban ni Pacquiao na nagdala nito sa tuktok ng tagumpay. Bago pa man ito sumikat sa iba't ibang bansa at mapabilang sa tinatawag na legend sa boxing. At ito nga ang unang laban ni Pacquiao sa labas ng bansa. Pero bago pa man ito lumaban sa labas ng bansa ay nagtala muna ito ng 22 na panalo, isang talo at 13 panalo nito ay nanggaling sa knockout at nakasungkit rin ng kampiyonato sa OPBF flyweight title. Taong 1998, kabuwanan ng Mayo, ay napadayo si Pacquiao at ang kampo nito sa bansang Japan para makalaban ito ang hometown fighter na si Shin Terao, tubong Tokyo, Japan, isang orthodox boxer na may record na 10 panalo, 2 talo, at isang panalo nito ay galing sa knockout. May edad lamang ito na 27 taong gulang. May edad si Pacquiao sa panahong ito na 19 na taong gulang. Dahil sa bata pa nga si Pacquiao sa panahong ito at hindi pa masyadong kilala, ay may usapin na di umano ay ibininta ng kanyang manager ang labang ito. Bakit nga ba binatukan si Pacquiao ng kanyang manager pagkatapos ng laban? At para bang galit ito at hindi masaya sa naging kinahantungan ng laban? At halatang hindi masaya si Pacquiao sa ginawa ng kanyang manager, pero nagawa pa rin itong intindihin. Eh, hindi mo nga nakikita na umiti si Pacquiao kahit panalo ito sa unang laban sa labas ng bansa. At mabuti na lang ay nandoon ang mga Pinoy OFW na sumuporta kay Pacquiao at umiti na rin ito. At kung sakaling pinatalo ni Pacquiao ang labang ito ay hindi nito mararating at makukuha kung anuman ang mayroon sa ngayon. Dahil ang labang ito ay isang title eliminator. Halika at ating balikan ang naging laban ni Pacquiao kontra sa Hapon. At kayo na ang humusga sa ginawa ng kanyang manager. 日本フライ級リー、寺尾慎にとりましては大きなチャンスです。相手は現役の世界ランカー、そして OPBF 東洋太平洋フライ級のチャンピオンです。第1ラウンドのゴングです。白井さん、はい、これはノンタイトル戦ではありますが、寺尾にとりましては大きな意味を持つ試合ですね。ビッグチャンスですよね。この試合をね、なんとかものにしてね、はい、このステップバイステップじゃないですけどね、行こうと、こういうのは気持ちでいるでしょうね、はい、肩を上下に動かして小刻みに動いています。黒のトランクスに黄色いライン、寺尾慎、そして白いトランクスに赤いラインが入っています。このサウスポーのファイターがマニー・パキャオです。リングの中央、マニー・パキャオを中心にして左へ左へと回っています。寺尾、右のフック、本来はどんどんと出ていくファイターという寺尾慎ですが、今日はなるべく足を使ってポイントを取って動いて相手を見ていきたい、そう話していました。その試合前の作戦通り、まずはリングの中央にマニー・パキャオ、そしてその周りを回っていくという寺尾慎です。いきなり左をついていきました。サウスポースタイルのマニー・パキャオ。具志堅さん、ここまでご覧いただきまして、マニー・パキャオの動きですがいかがでしょう？やっぱり体が柔らかいですからね、柔らかい、はい、状態をよく振ってますね。お、第1ラウンドいきなり動きが止まったか、寺尾。ボディー溝落ち、ボディーの真上、ちょっと胸の下あたり溝落ちに入りました。いきなり第1ラウンドダウンを回れました。足に来てますね、痙攣を起こしてるんじゃないかな。大きく深呼吸をしました。レフェリーの阿部和夫が相手の寺尾の目をじっと見てからこの試合再開。一気にいきます、マリーパケオ。寺尾苦しい。いやもう本
という苦しいところですね、はい、これ我慢ですね。残り時間は30秒です。クリンチした方がいいですよ、はい、これですね、これです、クリンチにしてもう1回じゃもう、はい、ダウンじゃ3、6ダウンですからね、終わりますよ。あと15秒ですね。我慢できるか、セラオシー、青コーナー、深くに詰まっています。残り時間10秒、粘れるか、セラオ。第1ラウンド、足に来ています。頑張ったんですがね、はい、もう1秒か2秒ぐらいの、ね、残り1秒あったかどうかですね。1秒ですよ、ね、第1ラウンド終了のゴングが先になるかというところでしたが、寺尾シーン第1ラウンドマットに沈められました。マニーパケオ、世界ランカー、そして現役の東洋太平洋フライ級チャンピオンという実力をいかんなく発揮しました。今強いですね。パンチがですね、ウエイトが乗ってるんですよね。よくね、このクラスですとね、お手先のパンチなんて言うと言うんですけど、彼のパンチはね、ウエイトが乗って、腰、肩がね、ウエイトが乗ってるんですよ。だから聞いたでしょう。具志堅さん、はい、もう本当に1ラウンドというわずかな時間でしかありませんでしたが、このマニーパケオの動きいかがでした？やっぱりスピードがありますね、動きが。そのためパンチもありますよ、はい。Pagkatapos manalo ni Pacquiao sa Japan, December sa kaparihong taon, ay nabigyan si Pacquiao ng pinakamalaking laban at pinakamatagal na hinihintay ni Pacquiao na isang world title fight. Kasama ang buong kampo ni Pacquiao ay numayo sa bansang Thailand para sagupain ang kanilang boxer na matagal nang nagahari sa WBC flyweight title na si Satsai Sasakol. Nakaramihan sa laban ito ay sa bansang Thailand lamang ginaganap. わりとお客さんがですね、立ち上がりからいつものような感じで湧きつつありますね。まあそうですね、やっぱりあの安定王座の何て言うんですか、右合わせました、打ち下ろしました。キャリアも踏まえてのこのチャッチャーの声援、右です、クーリングネームです。日本も、まあ、欧米の国から比べると結構なしていいパンチ当たってましたね。あの左の、いや、挑戦者の動きが止まりましたが、なかなか入っていけなくなりました。チャイが1敗してるんですが、その負けというのは有利選手の1敗だけですからね。そうですね、有利選手がこの選手に黒星をつけています。だから1敗負けてるわけじゃないんですよ、もう一度負けただけなんですね。はい、ということです。右前右前に動くともっと攻めやすいですけどね。おお、左ストレート、豪快、強引です。本当に1回級違うぐらいの感じがしますね。第7ラウンド、浜さん、先ほどちょっと休んでいた感がありました。またその強パンチで仕留める、あんまうまい選手じゃないんですよね、おお、左ストレート当たってませんが、あ、グルス、はい、チャンピオンはロープに詰まらない方がいいですね。ラリアパーカット、当たってはいません。ボディブローをもらってしまいます。第8ラウンド、一歩続入っていきます。ジャッチャイ、左のストレート、おっと交代します。左のストレートヒットしました。あの当たりはどうだったんですか？いや、あの今あの当たり方浅かったですけどね。そうですか、ボディブロー十分押されてますよ。左ストレート、ダウン、左のストレートダウンです。チャンピオンダウン、回り込めなかったですね、食ってしまいましたね。ロープに釘付けになりました。立ち上がれるか、立ち上がれ、ダメです。カウントアウトです。チャッチャイダッチボーイジム5度目の防衛ならず。パワフルな挑戦者マニー・パッキャオの一発に沈んでいます。まあ、ついに当たりましたね。まあ、ファイタータイプの選手がそのボクサータイプを仕留めるときはこういうパターンになりますね。王座交代です。起き上がることができません。チャンピオンチャッチャイ、浜さん、今の最後のおそらく一発が出てきますでしょう。この前からですね、どんどん押し込まれてますよ ね、 そうですね。今のパンチなんかでも綺麗に当たってるわけじゃないんですけど、効いたんですね。これでまともにもらってしまいましたね、うん、これはもう完全に打ち抜かれましたね。あ、これは違うってことです。これは分かるかもしれません。
完全に顎に引っ張られましたね。まあ、フォロースルーの効いた強いパンチですね。At dito matagumpay na nakuha ni Pacquiao ang panalo via knockout sa round 8. At ito ang kanyang kauna-unahang world title belt. At masaya itong umuwi sa bansa at ang kampo nito. Dala-dala ang gintong sinturon. So yan na po ang ating video sa ngayon mga boss. Maraming salamat po.